Hi guys! Welcome back again to my channel. So, ayan guys, nasa cabin kami since it's fall already. Tingnan nyo ang view guys. Nasa tuktok kami ng mountain pala niyan. Grabe, ito yung bedroom ko. Napakaganda. It's my first time to be with my host family at nag-cabin kami guys. Sa Norway pala ito. So, that was like 4 hours drive from the city, from Oslo Central. Ayan yung mga cabin guys. Nakikita nyo sa labas. Medyo umuulan nung nagda-drive ng tatay ko, ng host family ko. Ano siya? Ayan pala yung alaga ko. Si Sebastian. Ayan yung atik nila. Grabe. Sobrang ganda. Tas doon naman, ito naman yung kwarto ko. So, medyo mababa siya pero kasya naman sa akin. Hindi naman ako matangkad. Pero pag matangkad ka, pero yan guys. Tingnan nyo yung view ko. Sobrang ganda talaga. Ayan siya. Since it's fall, may pag-gift yung mga lola nila. Diba? Open sila ng gift. Kasi ganyan sila eh. May pa-fall gift sila. Same lang naman silang dalawa. Ayan yung host dad ko. Diba exciting? Hapon na pala kami dumating dyan kasi maaga kaming umalis sa bahay from the Oslo City kasi nasa city kami nakatira. Tapos nag-drive kami mga bandang I think nasa 3 or 4 o'clock na kami dumating. Kasi din kami yung pa-stop ba. Ayan yung cabin guys. Kami lang 5. Ito yon yung pataas nila. Grabe ang laki ng bahay nila guys, yung cabin, mga cabin ng mga Norwegian. Sobrang laki talaga. Ayun yung twins. Twins pala yung alaga ko guys. Ayan siya. So, may din, bed din ito. Actually, 3 bed sa taas. Tapos, parang 3 or 2 bed sa baba. Ayan yung extra bed nila. Ayan, 2. Hindi ako natutulog dito kasi 2, isahan lang. Ayan yung paano guys, oh. Yung papunta namin doon. Maulan siya guys. Naboboard na yung mga alaga ko kasi sobrang long drive yung inanuhan namin. Kaya pa-stop muna kami. Para mag-enjoy naman yung 2. Tapos nakatulog din kami sa sasakyan. Kaming 3 pala nakatulog na. Napagod kasi sobrang aga namin gumising guys para lang hindi kami magabihan sa aming pupuntahan. Kasi pag guys, pag fall na mga around 3 o'clock or 4, madilim na dito. Kaya yun. Tapos maulan-ulan pa. Ayan siya. Pero worth it naman yung travel namin, diba? Kasi nakikita nyo naman doon sa taas. Grabe, napakaganda. Tingnan nyo guys. Sobrang may pa-foggy doon sa taas. Countryside na to guys. So we're far away from the city. Charot. Yung taga-city, magpapa-countryside muna. Para mabago naman, 'di ba? Maiba. Ayan siya. Nasa car kami niyan kasi ini-enjoy ko din naman yung yung view. Yung view. Kasi yung kambal parang tulog diyan. Tas ako nasa gitna. O 'di ba? Video lang tayo para Ayan. So, nandito pala tayo sa parang zoo something. Zoo nila.
Ayan guys. Yan yung brown bear. Si Papa Bear at si Mama Bear. Charet. O diba dalawa? Si Mama Bear, si Papa Bear. Nasaan na si Baby Girl? Baby Girl. Si Baby Bear. O diba guys? Tingnan nyo. Grabe. Sa Denmark din, nung nag-work pa ako sa Denmark, lagi naman akong pumupunta dun sa ano nila, sa zoo nila. Kasi dun yung trip namin eh. Ayan guys. Tingnan niyo. Paka-adventurous ng mga alaga ko kasi gustong-gusto nila niyan. Ayan yung mga dinosaur nila. Parang totoo pero di naman. Pero gumagalaw sila guys, gumagalaw. Tapos may mga tunog-tunog din siya na maano mo, maririnig mo. Yung talagang ano nila, kung paano sila may mga ibang tao din dyan guys. Ayan. Tingnan nyo to. Ngayon yung pinapakain nila yung bear. Mga fruits pala yung binibigay nila. Like watermelon, apples, ayan. Binibigyan nila ng mga prutas. Tapos, parang mix yata guys. Grabe, ang sobrang laki nito. May mga fox din dyan at saka yung malalaking aso guys. Di ko nakalimutan ko na. Ayan. Sobrang behave niya kasi binibigyan siya ng ng food. Ayun yung apple. Kinain niya. O diba, napaka-healthy nila. Kasi prutas yung kinakain eh. Parang isang bucket yung binigay nila pa na to, hapon na to guys. Sobrang laki niyan, grabe. Napakalaking bear. Yan, pinapakain pa siya. Tapos doon naman sa kabila, may iba din namang nagpapakain. So, dalawa sila. Back and front. Ayan. Ina-explain naman ng babae about sa bear na yan, kung anong kinakain nila, magkano kinakain nila. Yan yung pala nakikita nyo guys. Yung maitim na bucket. So, isang bucket yung binibigay nila na prutas kada araw. Grabe. Og det er jo ganske mat. De får altså 20 000 kalorier hver om dagen. Det er 20 000 kalorier. Det er nok til å mette 10 voksne personer. Og det er viktig for bjørnene. Du må røre litt i nesen, ja. Og det er veldig viktig for bjørnene, fordi hva er det bjørn gjør på vinteren? Ja. Når den søker i det som kalles for en vintersøvn. Og nå har jo noen av dere vært med inn i et ny måned. Og der så de da fra desember til mars-april. Så der i 4 måneder. De ligger i. Så gjør de veldig lite. De spiser ikke. De drikker ikke. So, dito guys, paakyat na kami. Sobrang taas na niyan. Pagod na yung isa, kaya nagpapabuhat sa kanyang papa. Ayan guys. May mga animals kaming titingnan doon sa taas. Kasi mataas siya. Kaya tingnan natin kung anong meron sila. Ayan. May tiger pala sila dito guys. At saka tiger ba yun or leopard? Nasa baba. Ayun.
Nasa baba siya guys, nagpapahinga. Diba? Kaya ingat-ingat tayo sa ating paglalakad at tayo ay mahulog sa hagdanan at makain. Hindi naman. Joke lang naman, kayo talaga. Ayan siya. Titingnan natin yung ibang animals na meron sila dito sa kanilang zoo. Ayan siya guys. Let's see. Ayan yung fox. What does the fox say? Ayan. Madami pala sila guys. Ayan. Isa, dalawa. Basta marami sila. Ayan. So, kami naman. Ayan. Madami kami guys. Pumapasok dyan. Tas, bibigyan kami isa-isa ng mga pagkain nila. Tas, yung mga fox is lalapit sa amin at kukunin yung pagkain na binibigay. Tingnan nyo guys. Pappaen Tønna, han sitter oppe på huset her, og du kan se at han ser litt eldre ut. Og så har vi da ungene hans. Tønna han er 11, og ungene er nå 7 år gamle. Så de er jo ikke helt unger, men de vil jo alltid være ungene hans. Så han som er her, det er Philip, og han er den lureste av ungene. Og så har vi Philip som er her, han er den eneste, og den letteste å se farten på, nemlig fordi han mangler disse haletippen. Så har vi Fia som er ned. Og så har vi da Fredrik som kommer luskende bak benken her nå. Og Fredrik han er den mørkeste i pelshagen. Mens Fia, når vi kommer rundt nå, så er det veldig viktig å ha en åpen, klar hånd. Når du har fått hundematten, må du lukke hånda og opp mot brystet. Dette fordi vi har noen veldig lure røver, men spesielt Philip her, så du kommer til å prøve å tigge til sitt all mat med en gang. Og hvis han får lov til det, så får vi en feil Philip, og så de andre er sultne og tynne. Det vil vi ikke ha noe av. Så veldig viktig å vente med å gi til alle har fått. Når alle har fått, så kommer vi tilbake inn her, så teller jeg til 3 og så gir vi alle samtidig. Og når vi... Ja, snitt, og han skal prøve å ta alle. Hånda opp på brystet. Du kan bare ta sånn på bakken, hvis det er litt stort i hånda. Ja, ta en litt på den. Den har en lyst på godbit. Altså, han var den lureste. Han var veldig lyst. Den går du holder ikke med. Nå holder den helt flat ut. Helt flat ut. Ja. Var det gøy? Skal du mat? Jeg mistet telefonen, det var det jeg ikke skulle. Var det gøy? Skal du mat? Takk. Han var rask, han hadde gjort det. Bagaimana botol kita? Bagaimana kita buat? Wujud sana ni bagi tas kan? Ani halen. Selvmaren ser bare ut som en stor hund, ikke sant? Snart, Maria, kan du se? Dette. Se. Hvor er det kartet? Skal vi se om jeg får kaste et stykke til hver her da. Skal vi ta et magre stykke til Igor kanskje? Wow, ja. Der. Oi. Og det han får nå, kan jo dere gjette. Jeg har jo med en ganske så stor steak til slutt her. Det var det slutt. Kan jeg gjette hvordan dyr det her heter? Ja. Ser du det? Nei, hva da? Det er et bein. Rådyr, ja, helt rett. Det er et rådyrbein, sponset av Riksvei 7 og jernbanen. Ja. Jeg har det sånn at alle rådyrene våre, det de får av kjøtt, det er fra påkjørt vilt her ved Riksvei og Bergensbanen. Så på den måten så får jo rådyrene våre viltkjøtt.
de har det privilegiet. De får rådyr, elg og hjort hovedsakelig. Og du ser jo at på